تازه جنبشتر ملتی بودیم پیدم که Я Талыш. Det kari referensun asas bu sportlar grup İqbal Abilov av bu kadar hapsun kurdu. Azərbaycana əsasən çalışmış bir dənə həmin millətçi panturçu hansı sitayiş qaldırdı. ده خدا نومی تالیش اینترنشنال تیوی عزیز تماشاکن درود تلشف فعال اقبال ابیلوف اوگاتیبه بلاروسی کو به آذربایجان به مزونیتی و آذربایجانی وطن دود اتنیک تولش اقبال ابیلوف ایولی 22 ده ماسالی رایونی گده کولتونی دیه ده دولت امنیت خدمتی کوانون طرفی کو اوگاتیبه. Меня зовут Игбал, я Талыш. Талыши — это ираноязычный народ, проживающий по обе стороны ирано-азербайджанской границы. Я из азербайджанской части. Я приехал в Беларусь во 2 классе и, собственно, вырос здесь. Для меня это вполне естественно было, что в семье мы могли говорить на нескольких языках. На улице мы говорили в основном на русском языке. Что зённой практики на белорусском мове нема, а лишь на белорусском мове сам размовляю. Не могу сказать, что это было прям сложно. Это было естественно в детстве. То есть это то, в чем ты живешь, растешь. И сейчас я бы не сказал, что границы для меня очень существенно напротив. Внутри меня точно нет границ между этими культурами. Я чувствую себя частью белорусского общества, частью талышского общества. Я остался в университете здесь учиться, закончил бакалавриат, магистратуру, аспирантуру здесь. Потом, как типаж вечного студента, остался еще и немного преподавать. Как хобби продолжаю заниматься наукой, если это можно назвать хобби. В первую очередь меня интересует талышеведение. Нетрудно догадаться, почему, наверное. Если удается, то езжу на исследования. Если нет, то можно проводить и так называемые кабинетные исследования. Для меня всегда было интересно понять, как бы не звучало пафосно, кто ты, откуда, что для себя определяющее. И в этом смысле, да, для меня было интересно изучать талышскую историю, этнографию в том числе. И обряды какие-то, и традиции, и уклад жизненный. Это была возможность и изучить себя, и общество, частью которого ты являешься. Если я нахожусь за границей Беларуси, то, собственно, меня, естественно, спрашивают, откуда я, кто я. Я обычно говорю, что я талыш, но вырос в Беларуси. То есть это часть такой идентичности, которой я должен поделиться, если меня спрашивают, откуда я или кто я. آن باره در چمکوی همرو سخان کرده ده. Salam aleykum. Dorot başma çama azzebulyon, çama tolşa hovun, tolşa bavun, çama cami halk. Şma yagın zandan ki panizonda çi Azerbaycan'ı bama ve pevaze xabab mirası. Masamuni ki çama Şinapoli, tolşi Ruşunfik, İqbal Abilov av bu kadar hapsun kurdu. Ba dişa, ba şabaşta di, yani ve ba xeyakubuşu, ağıllıkta kataşını. Mənən maraqlamış bir məsələ xeyli vaxtı ban, ba dişədən iban, başdı çurda sonra ban, ba dişədən iban. Ağırşa inamış ki bir hiç kesi çünkü siyaseti meşgul bedene bir. Ama hiç binden bir ki İqbal Abilov da siyaseti meşgul bu. Böyle alim bir yani Minsk şehrinde Belarusya'da danışgah üniversitesi öğretmen bir aya beynalxalq hukukada müəllim bir, dərs tutup yani alim bir, həqiqətən yolu alim bir. Açı havas toluşi tarixi, açı maişəti məşğul bedə bir, kitab növüşdə bir, jurnal növüşdə bir, materialı növüşdə bir, toluşi tarixi haqqında, toluşi elmi akademiya soxta bir, bəli, ayı işte nailiyyatın, işte yazıyorsun, çap karda bir ayı, Aman çabuk istifade kardamın.
یعنی و تپیدکی اقبال ابیلوی حبسی از بمی هیچ از اینیم که اونم ده سیاستی مشغول با این ثبوت کرده که یعنی آذربایجانی حکومتی داوه تاکید ترشی سیاسی قادمون نین افسو بیده آپیده می که ترشی خلق به جمله خصوصی نظر بسانه چاو مقصد عمومی ترشی روشن فکر رو مف کرده چاو مقصد ترشی تاریخی مبارزه بارده ایله ترشی روشن فکری صحبت شدنی اچه حقوقی صحبت شدنی اوزندن که ترشی نو ده شکستو ماشتا ترشی تاریخ اختر بکن تاریخ اما امیده با ما بیشتر حق چمانه اوه اوانده ترشی روشن فکری دچی تاریخی مشغول بکس اقبال ابیلوفشون حبس کرده سبب اوه اما با به جمعی ترشون طلب بکمون که ننکی طلب کرده بچه ozodati gorana her şey taslimı bakamon. Çünkü ev başta gorana ne? Ama umumi turşi halgi gorana, bu turşi halgi roda zahmeti gorana arşın hapsu karda. Amanan az cemiçi turşi teşkilatı numada, ama işte numada Azerbaycan devleti ki İqbal Abilovi ozodati talep kardam, tacili ev talep bu و başta vatan ugardı, başta ku ugardı. Bıcı Toluşistan, bıcı Toluşi Rusi fikir zon, bıcı İqbal Abilov ve İqbal Abilovi ozodati. Salamat babandan çama Toluşa bolyon. Hoş kırdım şuma goyşmanın hama çi İqbal Abilovi ozodati talep bakanan. آذربایجانی به ایران جرجن باسکتبالیستون بیزش دوانی. آنجنون سریان تورنیری آذربایجان اسپوبریکا طرفیکو قوبا شهرده تشکیل ببه. کاسبی دیو گدری با اخنه دوسوری کاسبی دیو اوبی سویه 30 سانتیمتر سارو اومد. آذربایجانی پرزیدنت ایلون کاردشکی ده ارمنستانی صلح سازشی متنی تخمیناً 90% چه دقل طرفی سمتی کو تصدیق کرده بود. دعوت کردم به خبر تحلیلی بخشی که تمکوی همراه به شما بزرگ کردشونه دیا بکنن. السلام علیکم خصا تلاش اینترنشنال تیوی مسکسون درود بگو بشما از عمرش دلمه کرتا فرمادا آذربایجان ایان ارمنستان رسپوبلیکا علاقون بارده اشتا فکی بشما نزا برسنم ایمینم تپیدگی حالا توسا نونزامینه استری سفتنا yani توسا ویستیهد نونزامینه استری ویستیهشت مینه سوری انا رازین همه yani ایرانی ترکیب ادبان ایرانی دل ادبان پیشو yani روسیا ایران جنگی با پیش دسول مقابله آن آرازیون 28 میلیون سوری با روسیا امپریا ترکیب داشته چه هم پیشو سویتی وقتی چه ترکیب دادن سویت شورا حکومتی ترکیب دادن پیشو yani 29 میلیون سوری اون هم işte suverenite diyonsa şımanın sabit hükümet buluğa işte şıman tarihi işten ve aşağı zannedayım. Na İrani terkibada babaqtum, na şura hükümeti terkibada babaqtum. Axırına yani şura hükümeti yani sabit hükümeti axırına seçe soru 5 şartı çın respublikum miyonada hiç kılay problem bani yani Ermeni, Azerbaycani ahali miyonada hiç kılay problem yani tarihte jogo faktör nin. Asatan ama bindemon ki yani İrani dalada jiya Azerbaycan'a ujon ayo di Ermeni ahali ivrada yani aygılı yani konflikt situasya malum ni bu diamakamon ki Azerbaycan Ermenistan'ı miyonada an konflikt situasya bino iyazonavsa 8 mina soriku bino bu yani ça soriku tusa ayo javgalı hol Ozandani ba malum ni malum ba herhalde matbuat da aman yan avindim azim yazo nafsa 8 mina soriku bino ba konflikt tusa satna reji tusa umrujna reji davam kardeşmaştan imo ve qaşang bindayın diamakanın ki agam de Azerbaycan'ı iddiyo yani Azerbaycan'ı işte zaminunş başta gordani yani asas o problem işkilati
Qarabağ nomina arazi kuşida be ayan Ermeni ahali jide be abi ukurdunuşne be Azerbaycan'ı dala imi yani kanuna keşvarından imizan Ermenistan ıştanan dimi rozi be yani Azerbaycan'ı tırstatiş sane intasi dimi an konflikt ba burak rasani ama umrujanı mebindamon Azerbaycan Respublika ve pretenziyon yani ba miyonno da Dağlar Respublika arazyon miyonno da توسعه حالا گل سازیش با میونی ایمی عادی هول آدم این دمان ایمیان بافتمون که چند دگلا مردمی میونه دا کنفلیکت ساتی مچکو قیدم کرده توسعه کنفلیکت معلوم بانی و تاریخی ان کنفلیکت چه عثمانی ترکون کو بان طرف داونا بسمین asri اول da داونا گل کنفلیکتی ان کنفلیکت شون اشتاکو کرده بعد Ermeni genasidi ve peş davuni şunu ban taraf. Yani Sovyet hükümeti vaktiyan antıgla mardum sulh şaraiti de jidabe. Yama kamun ki yani خیلی Azerbaycani ahali, Müslüman ahali Ermenistan'da jimin karda be. Çabun oradan hiç tuvasa bile konflikt malum bani. خیلی ki Ermeni asline ahali bu şehirişten da Sungayit'te da Raco rayonunda Qarabağ yani vilayeti muhtar vilayeti Pençkala rayonu çoğula da Ermeni ahali jide. Ve Qarabağ atrafı rayonundan jide binin tası. Hiç kılatosa iyazo namsa haşt mina suri çandagla mardumi miona da hiç kılı yani konflikt situasya ba çaşkın hani. Yani Sovyet hükümet Gorbaçova hükümet muafiş Sovyet hükümet zayıf bir çımada global gavun garbi ya gavun boşta xeyr istifade kardı bura Sovyet hükümeti bu kanva ba arazyonda yani koncu mümkünü Qarabağda da Gürcistani tarafı da Ayboftamın ki Gürcü, Osetiya Gürcü, Abxaz problemon Moldaviyada, Miyon Asya'da bey problemon şun ba miyon vardı. Aban buraya ana Sovyet hükümeti bolu kartı kurabe bu maksadiyan aban nail bin umrujanan prosesi davam karda regionda vaziyet joğu ki aban harakat kardan ki an regionda gele yani gele canlı avunun çıkmadan çın cangada başta xey istifade bukun ama umrujanan ki İran qəhti sürətdə çan sorana ki bimi etiraz karda hatta ki az ruadanim ki o yani tojadan yani ijankalı bu cangi binövra yani Azerbaycan'ı tarafı cəhd karda Zangezur koridoru yani sarhadon değişbi az ruadanim Rusiya aslında bimi rozini diye makamın ki andagla keşver saçta diyeyim şunga tavun ba garbi taraf yani غرب davun boşta jaçi çaşkardan. Dezi garbiyan çumun bu çaşkardı oyu gılı yola cangi tujadan yani barpo kardı bino kardı oyu gılı cang bino bu ama pa regioni yani regioni etani bazını o yan yani hem Rusya hem İran'ı tasiri çoyu pegatero bakam kardı bura avun harakat kardan can kardan ki yani hem Rusya hem İran çön regionu peşo an regioni avun başta de Türkiye dası başta nazarati ji bastanın ayan ki şunazan ki Ermenistan iştana da ki Rusya harbi bazışı Rusya'nın ey bekardani İran İslam Respublikanı biçimi bayna ve notonuştua abi baçı bura hala manda hani yani muharibe ihtimali itka ba kam karda. Çünkü bu tiki yani gele süni formada andagla mardumi miyonada onda gele problemi Sovyet hükümeti vakti icam ettamani yani aşta Vindiya da baktamın ki hiç gele joku gele problem ne be ana haliyan Ermeniyan Azerbaycan'da Azerbaycan ojan Ermenistan'da jide bin şeyuma karda bin hatta çavun avlodaki alağın han hızpışını onun hatta yani baftam oluşta diye de baftam Ermeniyan bakama diye hatta beşte bin umuyda bin az haşta mina sonra avvalından söhbətim vardım yani haşta da haşta se haşta ço bunu arona da avon de maşini avon diyonada çama diyonada kartuşka avatin kartu avatin yani Heçavun Türkiye nazin çok çıkıyla ilgilenecek ilgilenecek kıymeti ve mutin 20 kapik aftin a kartuşka mesela mahvatin. Umuman çoğu Azerbaycan'da da mesela tünçten mahsuliyetin ba Yerevan'ı vurur
abin amalan masalan jawgala chiba bigla konflikt abi amalan chabon kapuna da amasim ki ha ay yani jo konfliktum bedan abin ban region که غربی سیانیست رژیمی بن region بن داگلا مردمی میون دفرسına gılı Süni problemi. Umacağım bildim ki yani Azerbaycan taraf yani bimi itken züdü da destek da İnşallah yani regione yola keşvarın Rusya de İran'ı destekli de İran'ı komayı o çavun gata planın vardı ola babın saatnin çorjia mardimunan de amin amanake da bajin sülhada bajin ve sabanan Rusya vilayeti Yekaterinburg Rusya Federasya Sverdlovsk vilayeti Yekaterinburg şehri Tolaşan Milli Muhtariya اونمونی رهبر الشان حسنوف به تالش خلقی کمک کارده و تالش اینترنشنال تیوی یوتیوب کانال ده سابسکرایب ببنن. چما امروزنا پروگرامی دمینه باش بوسکورتلار گروپا باردگه. دعوت کردمون دیا بکنن ایان اشتر نظر کامنت ده بنوشتن به منو. بوسکورتلار گروپ که به ایدئولیستلار رومن مشهوره پانترکه افراطی ملتچیتی تشکیلاته. کالی ورون ده اوونی ده تروریستی گروپی عنوانی زندن. آن تشکیلات ای هزار نفسا 60 مینه سرون ده آرب ارسلان ترکیشه وسیله بینوبه. آن بارده به گلای تحلیل دیا بکمون که چمکوی همرون به شما خدمت تقدیم کردن. Salam Broadwat'tan TV International Televideniya rahbariyati program barda ve hürmetine öğretmanda hava alışta teşekkürü votempidemi ve sahibim votempidemi yani salam vatan başama tamşo kason kuştu kason az Hafiz İsmailov Tolaş halkı nümayanda امروز اشتا خانونا دا باتیم پیدم که تولاشی خلق و چتینا روزان دوانه دا و چتینا امتحانان کو دوارده دا تولاشی غیر منتظون کنون عالمون پروفسوران represiya jiyadan zulmü jiyadan Azerbaycan devleti tolaşı hakkın doş pidanice امروز تیوی تلاش اینترنشنال چون ودا پارساش ما بازگرد تشکیلاتی که کپ جانم بازگرد تشکیلاتی یازو نفسا شسمینجی سوری که برای استراده قلم سبا تیمی بازگردی تشکیلاتی و نقل تاریخش است ام امیده بشه ده با Osman İmperiya vakti çab vaxtın ki Bozkurt'un işte siyasi teşkilatın devam kardedan. Yani ki Türkiye çeteti devam kardedan. Her burada Türkiye zaboni banav doydan. Türk'ün zaminin siyasi xariton yol kardedan. Çamınan teşkilatın da yolun Qılay, Alpasaran, Türkeş, Abdullah Çatlı, Devlet Bahçeliye. Ama Türkiye devleti de Türkiye parlamenti de ve yola varın gateden millet Türkiye millet devletinin ve Kumati kardı da, zümant kardı da demeli Bozgurt teşkilatı bada Cevon'un teşkilatı Türkiye'de bakalam doydan ama tarih adam yukarıdaki Bozgurt'un da çok halkın
mübarizə də ancaq da zulmi, da işgəncə, da daveroy, ştanjon nüşüjon kardajonu və qalanjon dvajonu. Esadan Azərbaycana da toluşi millət, toluşi qeyratmand azon, da zulmi, da türma ruan, da işgəncə ruan, پیداشون که ترک بکوان بازگرتی تشکیلاتان و سای خالگان ظلم کرده یعنی که چه خالگان دا مثلا چون کردان ارمنیان پارسون سنه تولش خالگی بو و روسیه کمونیستیسکی پارتیا بو عکسشان اون همه ده محاربه روی تاریخ همونی همان شو کرده ده تاریخی دایش کرده ابنی هیچ وقت آزی جان باشتر ملتی بودیم پیدمی که با ترکون آلامیش مبانن چمان شنیا زبانی آلامیش مبانن اشتانو بیندرشون که تولشی خلق اشتا زمینو کچ کردن بیدن کونی imkanjon ni Azərbaycan dövləti çavun haqqın babura Rusundani bacha gorna šta say dik bokatanan çama bolyon ma bitan hasta dövləto amana bindajon ki ba represiya bir zamandamon xaricuna da yaşamış bedamon bitamon šta vatano çiçi nü qazaz bikamışda balon saxlamış kamon amma esaçama fikir dayiş ba amma başda vatan ogardimon pidamone çama davet Turkon ni siyasati rahbarone amma hamisha Azərbaycan dövlətimon bursa dövlət monzana işte xalq monzana de hürmeti yanaşmış ama çaman hukugon esat nazamuna da Turkon amma masjidun pidajon nijone çana da türmuna da tolaşi gayretmanda zoğun siyasi mahpusunun şuma işte ağlon geleceği fikir bakanan işte kanuna da tolaşi gahbajanan tolaşi zabun çama muazzabune mi işte yoda bemakanan bazı Turkon gahşaydan butan ki ama zandam ne Türkiye'nin gahşaydan butan ki ama tolaşim ama jagoni işte zamani odan herkes ve mükemmel vazno işte halkı düşünmüş bu aman işte vatana da işte zamina da işte muhtariyat mı pidamone işte hak mı pidamone ama vatanım ki ama Azerbaycan'ın devleti beşeden ne ama da Azerbaycan devleti İvra'da bada buğa halkın İvra'da cimon kardı pidamone Azerbaycan çama devleti ama etiraz kardan iman ba Azerbaycan'ı ama çama millet çama zabon kim bir goruşna ama mecbur mandamon ki işte sada bekamu azam rojna roji can votem pidami ki tolaş millet işte zamanı ki nakabo az ba talaş international televiziya işte teşekkürüm votem pidami besabem votem pidami ve sabana ki jogo informasyonu kanalon hestin ki ama işte fikirmun ba insanın rosliman pidamone ve sabanan ayza tam şokason xudahafiz botan başıma ده کالی رفرنسون اساس بوزکورتلار گروپ یونیورسیتون ده اکتیوه اما نه رسمی سویه ده اون گروپو وینه طرفدارون فقر بچه آدمونین که ترکیه کوچاون ده نبدن دعوت کردن به گلیجو تحلیل ان بارده تمشا بکنن سلام با Toluş International TV بچه تماشا کن بچه برنامه باردakasının به همه سلام گفتم bütün dünya Toluş'un سلام گفتم
Bozgurt təşkilatı, qıla təşkilat dünyada terrorçu qıla təşkilat kimi bütün dünya üzərində. Dünya dövlətinin qıla terrorçu təşkilat kimi üzərində. Yəni Çin vətəndaş var dövlət, Rusiya Federasiyasının qıla terrorçu təşkilatı kimi üzərində. Terrorçu təşkilatı haqqında çi fikir bəbi budur. Ev Azərbaycan da əsasən ve büsatışsa həminə bozgur, çə işarun, çə hatta çə deputatın düzeydən mütəbada ba neçi da şağuli ba işte kararsa çün parlamentada arzu bəqlay Sılka zamanında ve diyem kardeş merkezi televizyon kanalının rəhbəri da qlay av çə həmincə bozgurdu çə neçi kuydu da ya mesaj göndərdi bu Fransa rəhbərliyi ki ama deşme xorucu bu koyunu, şmanın da zaman neçə ederim koyunu bu. Ve maraqlı ki, böyle dövlətiklə parlamenti vəkil, bu kadar vəhşi xaini hayvani ku, qəb şeydə, yani tarifin kardı, yani burada bayala züzədən. Ben işarın nüşud vakası, yani terörçü təşkilatıydı. Davamçının çay üzvi kim bəbi bəqalamdı. Ki çay işarədə istifadə karda ki, ay boşdaqla simvolunda, bozgurti simvoli, sual cavabsız demək, çay terör təşkilatı üzvi. Azərbaycan'a əsasən çalışmış bir dənə həminə millətçi, panturçu, hansı ki sitayiş kardım ba, bozgurti, ba neçi, ba Quduza neçi. Ama asasen çalışmış birden ki az kadar soya kadar kamadamanda halkın orada çıkına bakın ve şey bakanay yaymışken Şimali Kafkazı arazide misal için Şimal rayonuna da, Zakatala'da, Balakana'da, Quba Hadigələ milleti. Bak halkın diladı, bak kadar halkın da ayve büsatı. Hatta cəmat doluşundan da değildi. Bazı WhatsApp grubun diğerlerinde çabuk şiadırın nüvas bozgurdu şey. Demek ki mahiyeti darasından rakasını açtı müracaat kaldı. Mesela asasen tolşa halkı ki ev kılay terörçü teşkilatı. Başariyet etti. Bu başarı insanı hiç kılay çıkaşı kadar ancak terörete de meşgul ben insanın karşı. Eğer kizin de bu ki hemin bozgurt grup konuşacaklar hayra koş karda bu başarı bu insanatı bu otanamanın bazıdamı. Sonra terörçiyeti hiç yerde meşgul bani. Esana hemin terörçiyeti yaymış kardan ama Azerbaycan jonglar poligon jong karda zagu. Xıdoş Azerbaycan'ı okuba xaybijanı tasvir ki xayabını hakimiyetin iştakasyon milli münaqişə iğandiyə də məşğulindi, o taşıya da, o da aloviyə də məşğulindi. Pedajoniya heç bir millətin adından da jiyə xalqın arada münaqişə iğandı. Şimdi bizim Lankun, Türkun paytaxtı, Ömrə Jagu, cürbəcürə lazım sizə kuvun rəydən xalqın arada, adından da jiyə xalqın arada pedajoniya ki, münaqişə iğandın, çabadın xalqın qədər da vasitədə məhv bıkan. Böhtan şuradan. Həmin ən neçiyə bozgurt İbinə ən terrora təşkilat dayda məşğul Azərbaycanında. Çünki imkan isti, başa qarşı mübarizə yapan Azərbaycanda. Həmin ən quduza neçi ki, lınqışı Azərbaycanı bir yer, Azərbaycanında firavanlıq və xalqına mehriban və siyasi vəziyyət Azərbaycanında çıxan vəziyyət bu. Siyasi vəziyyət xalqına mehribanatı bir dövlətin möhkəm bəbi, xalqına mehriban başlayın. Və sağlam salamat var. آن هفته ده وجنیا باخ شده چمکوی همرون گلای ویدیو ایرانو گلای کنفرانسیه ده حوزه کرده شونه که دیانده همرو دیا کردمون. آن کنفرانسیه ده ایرانو رهبره بابا هادی خامنه ای ان حوزه به دعوت کردم تماشا بکنن. واژه نام هفت دقنان نادرسته. این هفت خانان است. در حالی که ما می‌دونیم در زبان تالشی دقن یعنی به در واقع جوب میگن، خب یکم گود باشه. همه
نامگذاری ها ریشش این نیست. بعضی از نامگذاری ها خیلی اوقات وابسته به فرد این تغییر نام ها. حقی برگردنش ایشون بوده از طریق منطقه تالش، از تالش شروع شده. من خودم امیدوار هستم که این حرکت که چندین بار به صورت همین نشست ها شروع شده و ادامه هم خواهد داشت، انشاءالله الگویی باشه برای اینکه کار در زمینه جغرافیایی تحقیقی سایر مناطق کشور هم انشاءالله توسط ایشون و با خدمت خدای دکتر و دوستانی که دارند ادامه پیدا کنند. چما امروزنه برنامه به لحظه به آخر رسیده. شما که تشکر کردم، سابسکرایبی ایان دم علاقه گتی یودی که بمکن. خدا حافظ.